نحمدك اللهم. Ай Дела, хьуна хастам бо оха. Хьо тхан Дела ву. لا إله إلا أنت. Хьо воцург кхин Дела а вац. Хьо кхоьллина Дела ву хьо. ونحن عبيدك. Тхо хьан лайш ду. Хьоьца йинчу чӀагӀонна тӀехь ду тхо, хьуна йинчу чӀагӀонна тӀехь ду тхо. Хьуна а, хьоьца а йина йолу чӀагӀо, тӀаккха Дела хьо цхьаъ вийр ву аьлла, хьуна Ӏибадат дийр ду аьлла, йина йолу чӀагӀо ю адамаш Делаца цхьаьна. نعوذ بك من شر ما صنعنا. Ай Дела, тхо хьоьца ларло оха вон хӀума даллалц. Ахь делла хилла долчу ниӀматана хьуна шукур до оха. Тоба а дина, хьоьга доьрзу тхуна, тхуна гечдехьа. Дала бен гечдеш дац, гечдеш верг хьо ву, хӀай Дела. Хьайца там боцчунах цӀана ву оха. Оха тоьшалла до لا إله إلا الله аьлла. لا إله إلا الله. АллахӀ воцург кхин Дела вац. Тоьшалла до оха محمد رسول الله, Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Делан элча ву аьлла. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан доьзалшна, цуьнан асхьабашна, цуьнан суннатана тӀехь мел болуш болчарна, вайна Дела реза хуьлда. Веза хилла волчу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ИбрахӀим-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цо Делан пурбанца санний, цо, цуьнан кӀанта ИсмаӀила. Делан пурбанца санний Дала де аьлла, и хьаьж цӀа, КаӀба, дина ваьллачул тӀаьхьа Веза хилла волчу Дала элира, нахе дӀахаийта, хьаьж цӀа бахка безаш хилар аьлла. Эццига богӀур бу хьуна нах гӀаш а, тӀехойшна а, дуьненан а массо а еа а маьӀ яра, еа а агӀон яра, оцу хьаьж цӀа нах богӀур бу хьуна аьлла, Веза хилла волчу Дала и хьаьж ИбрахӀим-пайхамаре ша дайтинчу хенахь, хьаьж цӀа дуьйла алий, нахе дӀакхайкхаде аьлла, дӀакхайкхадайтара. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. Веза хилла волчу Дала боху, уггар хьалха лаьтта тӀехь, лаьтта букъа тӀехь шена чохь Ӏибадат дан дина долу цӀа, иза Маккахь дерг ду боху. Уггар хьалха лаьтта тӀехь дина долу цӀа ду иза. ИбрахӀим-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цул хьалха Адам-пайхамар дина дара аьлла, дийцаршкахь догӀуш ду. Адам-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, дина дара боху уггар хьалха оцу меттехь, и шена чохь Ӏибадат дан цӀа. Нухь-пайхамар заманчохь, Делера салам хуьлда цунна, дуьнен чу хӀурда болучу заманчохь и меттехь стигала хьалаайина ду иза. ТӀаккха эццига хӀора Дела долу, стигала хьалаайина долчу оцу хьаьж цӀа хӀора Дела догӀучу дийнахь 70 эзар малик догӀуш оццул ду иза лаьтта тӀехь долу цӀа, шозлагӀа ИбрахӀим-пайхамаре дайтара Дала. ШозлагӀа дина долу цӀа хӀинца оцу Маккахь ду. ИбрахӀим-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и хьаьж цӀа ша дина ваьллачу хенахь, Дала омра а дина, нахе дӀахаийта хьаьж цӀа дахка дезаш хилар аьлла, дуьненан еа а маьӀ а воьрзуш, хӀай нах, ша хьаьж цӀа дина, хьаьж цӀа дуьйла аьлла, омра дира боху нахе, дӀакхайкхара боху. ДӀакхайкхича цунна жоп делара боху, оцу хьаьж цӀа богӀуш болчара, богӀун болчара, тхо догӀур ду хьаьж цӀа аьлла. Цкъа жоп делларш бара, шозза делларш бара, кхузза делларш бара, кхин алсам делларш бара цунна жоп. ТӀаккха цкъа хьаьж цӀа, цкъа вогӀур ву аьлча, цкъа вуьйцуш ву боху, шозза вогӀур ву аьлча, шозза гӀур волуш ву боху, кхузза, ша кхин алсам аьлча, кхин алсам цига хьаьж цӀа гӀур волуш ву боху. Иштта и хьаьж дара боху Веза хилла волчу Дала: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Веза хила волчу Дала боху: Дала адамана тӀедиллина Шен дуьхьа хьаждар, цига ницкъ кхочуш волчу, некъехьара ницкъ кхочуш волчу. Веза хила волчу Дала ца боху Ша, оцу нахана хьаждар тӀедиллина, лаахь а, ца лаахь а, ницкъ кхачахь а, ца кхачахь а ца аьлла. Хьажа хьахийначу меттехь Веза хила волчу Дала, пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, хьаждар хьахийначу меттехь, некъехьара ницкъ кхочуш волчунна тӀехь ду аьлла хьахош ду. Бусалба дин хӀун ду аьлча, бусалба дин эларий, бахарий, хетарий, хездерий бохуш дерг дац. Бусалба динна Къуръан, хӀинца вай хьан доьшу Къуръан аяташ доьшу вай. Хьаждар хьокъехь долу Къуръан аяташ ду уьш. Къуръан чохь Дала боху: «ولله على الناس حج البيت». Дала Шен дуьхьа хьаждар тӀедиллина боху нахана. Иза фарз дина тӀедожош ду. ТӀедиллина боху, оцу нахана хьаждар тӀехь ду бохург ду иза. Хьанна ду? «من استطاع إليه سبيلا». Оцу хьаьж цӀа ваха некъехьа ницкъ кхочуш волчунна тӀехь ду боху. Некъехьа ницкъ кхочуш верг некъаца ваха могушалла йолуш, некъаца ваха тӀаккха даьхний долуш, некъаца ваха дуй, некъ маьрша а болуш, оцу некъехьара ваха ницкъ кхочуш волчунна тӀехь ду бохург ду иза. «ومن كفر», боху, «فإن الله غني عن العالمين». Нагахь санна оцу хьаьж даре керстаналла деш верг боху, хьаьж дар шена тӀехь дац бохуш хуьлу, я хьаьж дар бусалба нахана тӀедиллина а дац бохуш хуьлу, хьаьж шена тӀера даьлла бохуш хуьлу. Нагахь санна бехказлонца санна, бусалба динехь елла йолу бехказло йоцуш кхечу агӀора цо и шена тӀехь хьаьж дац бохуш дара, и керстаналла деш ву иза. Бусалба динехь елла йолу бехказло хӀун ю аьлча, некъехьара цунна ваха таро яцахь, я новкъа санна ваха цунна могушалла яцахь, я некъ цунна маьрша бацахь, новкъахь ваха цунна некъ маьрша бацахь, тӀаккха ю цунна бехказло, оцу хьаьж цӀа ца ваха. И бехказло йоцуш, кхин бехказлош цо лоьхуш елахь, шена тӀера цхьа хьенех 100 шо хьалха или 200 шо хьалха, хьенех шайна тӀера динера цо бохуш делахь, шайна тӀедиллина а дац бохуш делахь, и керстаналла ду. Керстаналла деш велахь боху, Дела цхьана а хӀумане хьашт вац шуна боху. Иза, «فإن الله غني عن العالمين», веза хилла волу Дела, Ӏаламе иза хьашт вац хьуна бохург, Ӏаламе хьашт воцуш вехаш ву и Дела бохург, иза кхерам бу Дала луш. Аша хьаьж дахьа а, ца дахьа а, Далла аша хьаьж дар оьшуш а, я ца дича, цунна кхел дуьсуш хӀума, дича хьалха долуш хӀума дац бохург ду иза. Нагахь санна аша хьаьж дахьа а, иза шайн догӀмаш дуьхьа деш ду аша боху. Хьаьж ца дахьа а, тӀаккха и керстаналла ду аша деш. Иштта веза хилла волчу Дала хьаьж дар тӀедиллина. Оцу хьаьж дар хьокъехь Къуръан аят даладо, юха пайхамар хьадис даладо. И ду бусалба динехь иштта хуьлуш ду. Нагахь санна Къуръан аят ца до, Къуръан аят доцуш, я пайхамар хьадис доцуш, бусалба динехь цхьа тӀедеана долу хӀума, бусалба дин хууш болчу Ӏеламнаха вовшах кхетий, Къуръан санний, пайхамар суннат санний, дуста а дустий иза, цхьа хӀума оцу тӀехь барт а бо, оцунах ижмаӀ олу. Я Къуръан чохь доцуш, я пайхамар суннатехь доцуш, я Ӏеламнаха барт бина ижмаӀ доцуш, бусалба дин хуьлуш дац. Бусалба динна Къуръаний, пайхамар суннатий, Ӏеламнаха сацам бина долу хӀума, Къуръан чохь, пайхамар суннатехь дан а доцуш долу хӀума, Ӏеламнаха сацам бина долу хӀума. И ду бусалба дин. Иза бен кхидерг бусалба дин дац. ТӀаккха веза хилла волчу Дала: «ولله على الناس حج البيت». Нахана ша хьаьж дар тӀедиллина боху. Цига ваха некъехьа ницкъ кхочуш волчунна. Некъехьа ваха ницкъ кхочуш волушшехь, таро йолушшехь, ва некъ шена маьрша а болушшехь, ваха ша мукъа а волушшехь, и хьаьж ца деш верг, иза цо керстаналла тӀедеана. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, боху: «يا أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا». ХӀай нах, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, веза хилла волчу Дала шуна хьаьж дар тӀедиллина, Хьаж де аша боху. Иза Муслима хьадисашкахь, кхечанхьа хьадисашкахь хьаж дар хьокъехь дуккха а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуккха а хьадисашкахь догӀуш ду. Абу ХӀурайрата боху, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаре аьллера боху, пайхамаре хаьттинера боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар еза Ӏамал муьлха ю аьлла. Уггар еза Ӏамал, пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «Иманун биллахи ва расулихи», Делий, Делан элчаний иман диллар ду. Делий, Делан элчаний иман диллар ду. Делах тешар, Дела дагахь латтавар, Дела хьехавар, Дела везар, Дела элча везар, уггар хьалха Дела везар, цул тӀаьхьа Дела элча везар. Деле иман диллар, Дела элчане иман диллар. Иза ду уггар йоккха Ӏамал ю иза. Цул йоккха Ӏамал яа яц, аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Деле иман диллар муха ду? Делан элчане иман диллар муха ду? Дала кхоьллина ду-кх, Дала кхобуш ду-кх, Дала тӀедожийна хӀума тӀедоьжна ду-кх, Дала хьарам дина долуш долу хӀума ца мегаш ду-кх. Делан элчано тӀедожийна долу хӀума тӀедоьжна ду, цо хаза дина долу хӀума, суннат дина долу хӀума суннат ду, цо ларло аьлла долу хӀума ларвала везаш ду. ХӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Делан элча ву иза, Даллий, адамашний юкъахь волу геланча ву иза. ТӀаккха оцу Дала бохуш дерг, Дала дӀаала аьлларг, Дала дӀакхайкхаде аьлларг бен цо аьлла дац. Къуръан аят, Къуръан пайхамарна тӀе а дуьсуш, и Къуръан пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена Жабраил-малике волу, и хьан ма-хаззара нахана дӀадоьдуш хилла цо, дӀадоьдуш хилла и Къуръан. И шена ма-хаззара нахана дӀадоьдуш хилла, пайхамарера, Делан салам хуьлда цунна, и ма-хаззара асхьабаша и дара Ӏамош хилла. Кхидолу хӀума хила а ца хилла, Къуръан аят доьссина, Жабраил доьссина, пайхамар тӀе делла. Къуръан аят доьссина, пайхамаре асхьабаш дӀаволуш хилла, Делан салам, иза асхьабаша дагахь Ӏамош хилла. Дагахь. Цо дӀа ма-аллара, дукхахболчаьрга и дагахь Ӏемаш хилла. Цхьанхьа дӀаяздеш ца хилла. Я цхьаболчара яздеш хилла, хӀинца санна вай доьшуш долу Къуръан санна иштта гулдина ца хилла. Юха пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу-Бакар волуш, юха гулдина цара, цхьа метте хьагулдина и Къуръан. «Инна нахьну наззална зикра ва инна лаху лахьафизун». Оха и Къуръан доссийна, и Къуръан оха лардийр ду, боху Веза хилла волчу Дала. ТӀаккха Дала лардеш ду, и шен къамел хиларе терра Дала иза лардойтуш а ду. Иштта Деле иман диллар, Делан элчане иман диллар. Юха цул тӀаьхьа хӀун Ӏамал ю аьлча, Делан некъахь гӀазот дар, Делан дин толо, Делан дин айа. Пайхамар заманчохь, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар джихӀад дан деза цхьанхьа. ДжихӀад кхайкхинчу пайхамар асхьабаш бегге дӀабоьлхуш хилла. Делан некъахь джихӀад дар шолгӀа еза Ӏамал ю. Юха цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю еза аьлла, юха хаттар дира пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна. «Хьаджун мабрурун», Делан дуьхьа цӀена дина долу хьаж ду. Делан элчане иман диллинчул тӀаьхьа уггар хьалха Деле, Делан элчане иман диллар, Делах тешар, Делан элчанах тешар, цул еза Ӏамал яа яц. ШолгӀа Делан некъахь гӀазот дар, кхозлагӀа хьаж дар, цӀена Делан дуьхьа дар, цӀена Делан дуьхьа дина долу хьаж. ЦӀена Делан дуьхьа бохург ду, Дала тӀедожийна ду-кх хӀара, фарз дина ду-кх хӀара. Цкъа, адаман цкъа, шен дахарехь цкъа хьаьжцӀа вахар, хьаьжцӀа ваха некъа яхьа ницкъ кхочуш волчунна Дала тӀедожийна ду-кх хӀара. Дала де аьлла, декхар ду-кх хӀара. Делан дуьхьа иштта Дала тӀедожийна хилла долу и декхар, и фарз, и кхочушдийр ду-кх аьлла, Делан дуьхьа и хьаж дар, иза Далла езаш хилла йолчу Ӏамалшлахь, езачу Ӏамалшлахь, еза Ӏамал ю иза. Иза бусалба динан пхеа меженах пхоьалгӀа йолу меже ю и хьаж дар. И хьаж дар къиношна гечдеш ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бах: «من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه». Хьаж дина волу стаг, бах пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша хьаж дечу хенахь цхьа а Ӏеса хӀума а ца деш, цхьа а шена ца магийна долу хӀума а ца деш, и хьаж дечу хенахь, и хьаж дан ма-деззара дина волу стаг, боху пайхамар, Делан салам, стаг боху, зуда а боху ду. Нагахь санна зудчо дахь а, стагана тӀедиллина долу хӀума зудчунна а тӀедиллина ду Дала. Зудчунна ца магийна долу хӀума стагана а ца магийна, стаганна а, зудчунна а цхьабосса ду Дала Ӏибадат дар тӀедиллина, дуй? Стеган бакъонаш алсам йолуш, зудчун бакъонаш алсам йолуш дац, цу шинний цхьаьний цхьабосса бакъонаш ю Далла хьалха. Делахь а, «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله». Стагарий зударел Дала базбина боху, баха Ӏибадат дарехь, Дала тӀедожийна долчу хӀуманашкахь. Стаганна а, зудчунна а цхьабосса Дала Ӏибадат тӀедиллина ду. Ца магийна долу хӀума цхьабосса стаганна а, зудчунна а Дала ца магийна ду. Нагахь санна хьаж дина волу стаг хуьлий, зуда хуьлий, дан ма-деззара хьаж динчу, хьаж дина волу адам эр ду вай. Ӏеса а ца лелаш. Оцу ша хьаж дечу хенахь шена ца магийна долу хӀума а ца деш, дан ма-деззара и хьаж нийса Делан и хьаж дина волу стаг, «كيوم ولدته أمه», нанас хӀинца бина бер цхьа а къинош доцуш хуьлу, цхьа а къа даза хуьлу, цӀена хуьлу, иштта шен нанас вича санна къинойх цӀанвелла хуьлу иза, бах пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Пайхамар бах, Делан салам хуьлда цунна, дан ма-деззара хьаж дина волу стаг, боху, цуьнан бекхам «إلا الجنة», ялсамани бен цуьнан бекхам бац, боху. Дан ма-деззара хьаж дина волу стаг, оццо дина долчу хьажан дуьхьал цунна луш йолу ял Дала, цунна дуьхьал беш болу бекхам ялсамани юкъа Дала цунна, хьаж динчунна. Веза хилла волчу Дала боху: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Пайхамаре веза хилла волчу Дала боху: Ша вахьйу дина хьуна, боху, хьоьга. Вахьйу дар, Жабраилехула вахьйу дина хила тарлуш ду иза. ТӀаккха вахьйу дар боху, Жабраил-маликехула вахьйу деш ду, тӀедиллар ду иза вахьйу. Къуръан доссадар. Я пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, гӀенах, гӀан гина, пайхамаршна гуш долу гӀан, иза вахьйу ду. ТӀаккха кхузахь лууш дерг, хьоьга а ша вахьйу дина боху веза хилла волчу Дала. Хьол хьалхара хилла болчу пайхамаршка а ша вахьйу дина. ХӀун аьлла дина? Ахьа Делаца накъост вахь, хьан Ӏамал йохканий йохаза, йохканий йохур ма ю иза, цхьа чӀогӀа аьлла Дала. Хьо дакъаза болчарех хир ма ву. Пайхамаре бохуш дерг иза адамашка бохуш ду, массо а адаме, пайхамар уммате бохуш ду иза. Мухьаммад пайхамаре веза хилла волчу Дала, цул хьалха хилла болчу пайхамаршка аьлла Дала: аша Делаца накъост вахь, шун Ӏамал йоьхна хир ма. Делаца накъост веш, аша йина йолу Ӏамал, иза Дала къобал еш яц. Чан санна дӀаер ю иза. ТӀаккха пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, хьаьждин чохь жаӀарш хилла, тӀулгий а хилла, дечка а хилла, поппарий а хилла, даьӀахкаш а хилла, даьӀахкаш хьаеана, иштта жаӀарш ю бохуш ду, иштта дӀахӀиттийна уьш хилла, 360 эр ду, 360 жаӀар хилла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша дин даьккхина ваьллачул тӀаьхьа аьлла, хӀокхул тӀаьхьа и жаӀарш дӀа а хӀиттийна, царна Ӏибадат дар кхидӀа хир долуш дац, кхидӀа хир дац аьлла. Нагахь санна бусулба дин галбан волахь, бусулба нах оцу дин тӀера дӀаберзахь, юкъа жаӀарш тӀе боьрзур бац уьш аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу жаӀарш тӀе ца берзарх, кхечу хӀуманна тӀе боьрзу. ТӀаккха вайна хууш ду иблис некъ, хӀун бу иблис некъ? Адамма оцу Далла тӀе боьдуш болу некъ, оцу тӀера дӀахьовзадар, Даллий оцу адамийн юккъехь пардонаш дар. Бу иблис некъ. ТӀаккха оцу иблисо кхин хӀума тардо-кх адаман туй. И жӀарма хӀетте-ветте, цхьана угли дӀа а хӀоттийна, цхьана чу дӀа а хӀоттийна, цхьа идол дӀа а хӀоттийна, цунна Ӏибадат дар уже дӀадаьлла, и кхин хир дац аьлла, но кхечу агӀор хир ду Ӏибадат. Кхечу агӀора Даллаца накъост, кхечу агӀор хӀун ду? Цхьана стага бохуш делахь, ша бохуш дерг ду бусалба дин, кхин дан а дац. Я ша дӀа ма хьехар ду бусалба дин, Даллий, тӀаккха адамашна юккъехь ша ву, ша ма хьехар бусалба дин ду бохуш делахь, я Деле кхойкхуш велахь, шега хӀаллане кхайкхаве, шега деха, ша Деле доьхур ду бохуш, цхьана адамо бохуш делахь дуй, тӀаккха и адамах Делаца накъост вар хуьлу цунах. Нагахь санна цхьана Ӏедалехь болу нах, цхьана Ӏедалехь болу паччахьаш хуьлуш, я хьаькамаш хуьлуш, цара бусалба дин шаьш ма-дийццара ду, шаьш дӀагайтинарг ду бусалба дин, Далла тӀекхача дууш делахь, шайга хӀаллане цаьрга бохуш делахь, царех Делаца накъост вар ду дуй. ТӀаккха: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Хьоьга вахьй дина хьуна, хьол хьалхарчаьрга вахьй дина хьуна, ахь Делаца накъост вахь, хьан Ӏамал йохний йохур ма ю, чӀогӀа йоха а йохна, дӀаер ма ю иза, дакъазбаьллачарех хир ву хьо. Бусалба дин историхь, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делан салам хуьлда цунна, хулафаир-рашидинаш дӀаболчул тӀаьхьа, Ӏедале цхьа стаг хӀуттуш хилла, цхьа паччахь хӀуттуш хилла, цо бусалба дин ша боххург ду олуш хилла. Я цхьа Ӏеламнах бовлуш хилла, бусалба дин шаьш боххуш дерг ду, кхечу агӀор дар дац бохуш хилла. Я шайгахула деха, шаьш Деле доьхур ду, я эвлияаш бу олий, эвлияашка деха, цара Деле доьху, я белла нах кешнашкахь дӀабоьхкина болчу наха кешнашка деха, цара Деле доьху. И ду-кх и Делаца накъост дар. И дӀадаьлла ма дац. ЖӀарш дӀа а хӀиттийна, чу идолш дӀа а хӀиттийна, цунна Ӏибадат дар дӀадаьлла, а важа долу Делаца накъост вар дӀадаьлла дац. И ша Дала бохуш ду: «وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون». Оцу наха иман дуьллур дац хьуна боху, дукхахболчара иман дуьллур дац хьуна боху, Делаца накъост веш бен. «وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون». Дукхахболчу наха иман дуьллур дац хьуна боху, «إلا وهم مشركون», Делаца накъост веш болуш бен. А Дала ша и адам кхоллар, ша цхьаъ вайтархьама, шена Ӏибадат дайтархьама, дуккха а, дуккха а, цхьа а пӀераскан де дӀадолуш дац, цхьа а де дӀадолуш дац, Къуръан аят ца хьахош. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Жинний, адам шена Ӏибадат дархьама бен кхоьллина дац ша. «وتزودوا فإن خير الزاد التقوى». Веза хилла волчу Дала боху, диканца шайна шайн дегӀана кхача латтабелаш. Кхачанах уггар дика кхача и Делах кхерар бу шуна боху. Адам дегӀ, адам са, оцу дегӀана яар а оьшу, малар а оьшу, а оцу адаман, адам дегӀа чохь долчу сана Делах кхерар. Делах кхерар Дала, Делах кхерар боху Дала бохуш дерг дар, дита бохуш дерг дитар. Делах кхерар оцу дегӀа чохь долчу сана оьшуш ду. Делах кхерар и уггар дика кхача бу хьуна боху. «وأتموا الحج والعمرة لله». Хьаж дар иза Делан дуьхьа, хьажий, Ӏумратий делаш боху, Веза хилла волчу Дала. Хьаж а делаш, Ӏумрат а делаш Делан дуьхьа. «خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير». Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, боху, ша динчарех, шел хьалхара, хилла болчу пайхамар динчарех доӀанашлахь уггар деза доӀа, йовма Ӏарафат дийнахь дина долу доӀа, доӀанаш юкъехь уггар деза доӀа ду, ша а шел хьалха хилла болу пайхамарш баьхна хилла долу дешнаш, «Ла илаха иллаллах» бохуш долу дешнаш ду. «Ла илаха иллаллах», Дела цхьаъ ву, «вахьдаху», ша цхьаъ ву иза, «ла шарика лаху», шеца накъост вац цунна. Оцу Делан карахь ду массо а хӀума а, ерриг пачхьалкх Делан ю. Хастам бар Далла ду, и Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, бохуш долу и дешнаш, ша шен маттахула долчу дешнашех уггар деза дешнаш ду уьш боху, шел хьалхара пайхамарша а, Делан салам хуьлда царна, оццул деза дешнаш баьхна дац, уггар деза дешнаш ду уьш боху. «ВаӀбудху ва таваккал Ӏалайхи», Далла Ӏибадат делахь, Далла тӀе болх биллахь. Дала омра деш, Далла тӀе болх биллахь, и Далла тӀе болх биллар, иза уггар езачу Ӏамалшлахь еза Ӏамал. ХӀай Дела, хьо цхьаъ ву-кх, Ӏибадат хьуна ду-кх, хьоьца накъост а воцуш, болх хьоьгахь бу-кх аьлла, Далла тӀе болх биллахь. Матта цӀанъе дӀааьлла а ца Ӏаш, хьайн дог оцу Далла тӀе болх а биллий, хьайн дог паргӀатдаккхалахь, Дала динчунна реза ву-кх алий. Делан къинхетам боккха бу хьуна, Делан къинхетамах дог дуьллуш берш, Делан къинхетаме са ца туьйсуш берш, уьш керста нах бу хьуна боху. ШайтӀан некъашех ларлолаш боху. «Инна аш-шайтӀана лакум Ӏадуввун, фаттахизуху Ӏадувван. Иннама ядӀу хьизбаху лиякуну мин асхьабис-саӀир». ШайтӀано кхойкху боху, шайтӀа иза шун мостагӀа ду шуна боху. И шен эскаре кхойкху хьуна боху. Шена шу галдаха, шу галдаьхначул тӀаьхьа шу доьрза меттиг жоьжахати ю шуна, оцу жоьжахати чу боьдучу новкъа тӀе шу даха кхойкхуш ду шуна и шайтӀа шен эскаре. И шайтӀа шун мостагӀа ду шуна боху, и мостагӀа дуй хаалаш боху. ШайтӀан некъашлахь, шайтӀан некъашех ларвалар, Дела дукха хьехавар. «Вазкуруллаха фи айямин маълумат». Дела дукха хьехавелаш боху Веза хилла волчу Дала. Къаьсттина хьаьжцӀа баханчаьрга Дела дукха хьехавелаш оцу дезачу деношкахь, хьаьж деш хилла долу денош, уьш деза денош ду. Аса хьаьжцӀа баханчара, хьаьжцӀа бахана боцчара Деле доӀанаш дукха дар. Веза хилла волчу Дала шен Къуръан чохь боху: «Ва минан наси ман якъулу: Раббана атина фид-дунья, ва ма лаху фил ахирати мин халакъ». Нахана юкъахь бу хьуна Деле доьхуш берш: «ХӀай Дела, дуьнен чохь дуьненан хьал лохьа тхуна», – бохуш. Дуьне доьху хьуна цара боху, дуьнен чохь дерг Дала ло хьуна царна, эхартахь дакъа дац хьуна царна боху. Иман диллинчу наха доьху хьуна боху Делах тешаш болчара: «Раббана атина фид-дунья хьасанатан ва фил ахирати хьасанатан ва къина Ӏазабан-нар». Ай Дела, дуьнен чохь дика дехьа тхуна, эхартахь дика дехьа тхуна, жоьжахатех лардехьа тхо бохуш доьху хьуна боху Делах тешаш болчара. Оцу нахана шаьш йина йолу Ӏамал дуьхьа Дала ял лур йолуш ю хьуна боху, Дела хьесапдар чӀогӀа долуш ву хьуна. И хьаьж деш хилла долу денош, уьш ша деза денош ду. Оцу денош хьокъехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «Ма мин айямин Ӏамалу салихьу фиха ахьаббу илаллахи мин хазихил айям». Зулхьиджат бутт бу, Зулхьиджат бутт 10 де ду. И 10 де деношлахь уггар 10 денош дехча, оцу 10 денош юкъахь уггар деза 10 де ду и боху. Веза хилла волчу Далла езаш йолу Ӏамал, оцу деношкахь йина йолу Ӏамал чӀогӀа Далла дукха езаш ю боху. ТӀаккха хьаьжцӀа баханчара оцу 10 деношкахь тӀаьххьара 10-гӀа долчу дийнахь хьаьж дарх хьа а басталуш, юха цул тӀаьхьа Минахь кхоъ даккхахь, Или шиъ даккха, деа доккхий, юха цул тӀаьхьа дӀасабоьлхуш бу. И денош деза денош ду, Далла езаш йолу Ӏамал оцу деношкахь йина йолу Ӏамал Далла дукха езаш ю боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله منه في هذه الأيام العشر. Далла дукха езаш йолчу Ӏамалшлахь уггар еза Ӏамал оцу 10 дийнахь йина хилла йолу Ӏамал уггар Далла дукха езаш ю боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Делан некъехь гӀазот дар дац цул деза аьлла, пайхамаран асхьабашка хаьттича, Делан некъехь гӀазот дар, нагахь санна Делан некъехь гӀазот деш верг шен даьхница, шен дегӀаца ара а ваьлла, юха цкъа ца эццехь дӀакхелхинехь, иза-м веза ву боху, тӀаккха цул еза Ӏамал ян яц. Аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. И де, оцу дийнан хьокъехь, хьаьж тӀе ваханчо уьссазло долу де, йовм Ӏарафат. Оцу Ӏарафат дийнахьа, оцу Ӏарафат лам тӀехь хила везаш ву хьаьж тӀе ваханарг. Хьаьж тӀе ваханарг оцу Ӏарафат лам тӀехь хилар, и дерриге уггар йоккха рукн ю, оцу хьаьж дар рукнаш юкъахь уггар йоккха рукн ю. Оцу хьокъехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «الحج عرفة», аьлла, хьаьж дар Ӏарафа лам тӀехь хилар ду аьлла. И денош, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу деношкахь уггар дукха веза хилла волчу Дала жоьжахате баха хьакъ хилла болу нах жоьжахатех хьалха буьтуш де ду и боху. «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Ӏарафат дийнахьа уггар дукха Дала жоьжахате хьакъ хилла болу нах жоьжахатех хьалха буьтуш де ду боху. إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. ГӀурбан урс хьокхуш долу де, пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, Ӏийд де ду иза. И Ӏийд де, и гӀурбан урс хьокхучу дийнахьа хьаьж тӀе вахана а воцуш, хьаьж тӀе ваханчунна а цигахь гӀурба дар. ГӀурба дар цигахь совгӀат дар олу цунах. ТӀаккха и совгӀатана и цигахь гӀурба дар иза деза ду. ТӀаккха хьаьж тӀе вахаза волчо гӀурба дар иза тӀедожийна ду. ТӀедожийна аьлчи парз дац иза, парз дацахь а, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу дийнахьа, гӀурбан дийнахь, Ӏийде ма вогӀийла ша, и хьаьж, и гӀурба дан таро йолуш, и гӀурба денна воцург ца деш верг оцу Ӏийде а ма вогӀийла аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, чӀогӀа аьлла ду иза. Веза хилла волчу Дала: «فصل لربك وانحر». Хьайн Далла ламаз делахь, гӀурба а делахь аьлла, оцу аят тӀедоьгӀчи боху, иза Ӏийд дийнахьа Ӏийд ламаз дар, юха цул тӀаьхьа гӀурба делахь аьлла, оцу аято тӀедожош ду и боху Ӏеламнаха. Пайхамаре, веза хилла волчу Дала аьлла: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين». Ахь алалахь боху пайхамаре, веза хилла волчу Дала: ас деш долу ламаз а, аса деш долу хьаьж а, хьаьж арканаш, сан дийна хилар а, со дуьнен чуьра дӀавалар а Делан дуьхьа ду-кх алалахь. Дела шеца накъост воцучу Дела ву иза, оцу Делаца накъост ца веш, Дела цхьаъ веш, со бусулба нахана уггар хьалхарниг ву-кх алий, алалахь боху пайхамаре, веза хилла волчу Дала Къуръан чохь: «وأنا أول المسلمين». Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бусулба нахана уггар хьалхар ву, أول المسلمين. Веза хилла волчу Дала: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Веза хилла волчу Дала деш омра ду: аша хьалхе яккхалаш, аша сихо елаш, Дала шайна гечдаре. Делан ялсаманашка, иштта ялсаманаш ю, иштта стоьланаш, латтанаш шена чу хоуьр йолуш. Иштта ялсаманаш ю уьш, Делах кхоьруш болчу нахана Дала кечйина хилла йолу. ТӀаккха деза денош тӀедогӀуш ду, оцу деза деношкахь бусулба наха сихо ян езаш, хьалхо яккха яр хьажа везаш, алссама Далла Ӏамал яр, Дела хьехавар, Дела реза волуш долу хӀума леладар, Дела реза воцуш долчу хӀуманах ницкъ ма-кхоччура, цу тӀе, цунах юхавалар, цунах дитар. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, къудсий хьадис ду, веза хилла волчу Дала боху аьлла: «Сан лай суна, ас тӀедиллина хилла долу фарз лелийна а ца Ӏаш, суннат лелош волу лай суна дукха веза», боху веза хилла волчу Дала. И лай дӀа ца туьллу боху шена герга хиларехьа, суннаташ цо мел леладо, суннаташ цо алссам мел леладо, суна дукха везало иза боху. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доьхуш хилла: «ХӀай Дела, сужудаш дукха дар тӀехь суна гӀо дехьа», бохуш. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен асхьабе весет дина-кх: «Суннаташ дукха делахь, боху, суннаташ дукха делахь, сужудаш дукха делахь, сужудаш дукха делахь», аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен асхьабашка весет деш хилла. «Ӏалайка биссужуди», аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, сужудаш дар тӀехь ду хьуна, хӀунда аьлча: «Фа иннака ла тасжуду лиллахи саждатан илла рафаӀака Аллаху биха даражатан ва хьатта Ӏанка биха хатиатан». Ахь цхьаъ а сужуд дийр дац хьуна, ахь деш долчу сужуд санна хьо Дала цхьана даржехь хьалойуш бен, Дала хьох цхьа къа дӀадоккхуш бен цхьаъ а сужуд дийр дац хьуна, аьлла пайхамар, Делан салам, хӀора бусулба стаг мел деш долчу сужуда санна цхьа даржа ялсаманехь лакхавоккхуш ду иза, тӀаккха цхьа къа бусулба стагана тӀера дӀадоккхуш ду, бусулба стаг мел деш долчу сужуда санна. И сужудаш дукха дар тӀехь ду хьуна, баьхна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, оцу 10 дийнахь, хьаж деш долчу 10 дийнахь, Зулхьиджат беттан 10 дийнахь, аьлча исс дийнахь. Оцу исс деношкахьа марханаш кхабар суннат ду аьлла, къаьсттина уьссазло долчу дийнахь, йовма Ӏарафат дийнахь марха кхабар хьаьж цӀа вахана воцчунна чӀогӀа деза ду аьлла. Делан дуьхьа мел кхобуш долу марханна, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо мел кхобуш долчу мархица санна, 70 шо жоьжахатан гена воккхуш ву и Дала. Бусулба стага Делан дуьхьа кхобуш долу марха фарз доцург ду-кх иза, фарз мети-вети бусулба стаг кхаба дезаш ду, мархий бутт мети-вети бусулба стаг кхаба безаш бу. И фарз мархий бутт боцург бусулба стага кхобуш долу суннат санна, суннат марха санна, марха цо хӀора мел кхобуш долу суннат мархица веза хилла волчу Дала иза жоьжахатина 70 шо гена воккхуш ву. Оцу йовма Ӏарафат дийнахь марха кхабар, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, «юкаффиру санатал мадия вал бакъия». ТӀаккха и Зулхьиджат бутт дӀабаьлча, юха цул тӀаьхьа керла тӀедогӀуш шо ду иза. Оцу шарна а Дала цунна цо дина хилла долу къинош тӀера дӀадохуш ду, тӀедогӀучу шарна а къинош, шина шарна къинош дӀадохуш ду цо, оцу йовма Ӏарафат дийнахь цо кхаьбна долчу марханаш, аьлла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу деношкахь истигъфар бахар, астагъфируллахӀ бахар, субхьаналлахӀ бахар, Аллаху акбар бахар, иза даздина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «Ма мин айямин аӀзаму Ӏиндаллахи ва ла ахьаббу илайхи ал-Ӏамал фихинна мин хазихил айямил Ӏашр». ХӀокху 10 дийнахь еш йолчу Ӏамалал Далла дукха езаш Ӏамал яц, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «Фа аксиру фихинна ат-тахлил», оцу деношкахьа «Ла илаха иллаллахӀ» дукха бахалаш, бахана пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «Ла илаха иллаллахӀ» дукха бахалаш. «Ва такбиру, Аллаху акбар» дукха бахалаш оцу деношкахь. «Ва тасбиху, субхьаналлахӀ» бохуш долу дешнаш дукха бахалаш. «Ла илаха иллаллахӀ», Дела цхьаъ бен кхин Дела вац боху, «Аллаху акбар», Дела воккха ву, «СубхьаналлахӀ» боху, шеца там боцчу хӀуманах Дела цӀена ву, Делаца там боцуш долу хӀума Делаца накъостий хилар, Дела доьзал хилар, Дела бераш хилар, тӀаккха Делаца там боцуш хӀума ду и дерг, и шеца там боцчу хӀуманах цӀена ву и Дела. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: СубхьаналлахӀ бахар, АлхьамдулиллахӀ бахар, ла илахӀа иллаллахӀ бахар, иза суна чӀогӀа деза ду иза, малх шена тӀекхеташ долчу хӀуманал а, малх шена тӀекхеташ долу хӀума дерриге а Дала кхоьллина долу Ӏалам а малх шена тӀекхеташ ду, дуьне доцург а кхин а Ӏалам, и дерриг Ӏаламал а ла илахӀа иллаллахӀ бахар, СубхьаналлахӀ бахар, АллахӀу акбар бахар, иза суна гӀоле ду, малх тӀекхетачу хӀуманал а баьхна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта оцу деношкахь Дела дукха хьехавар, тӀаккха марханаш, суннат марханаш ду уьш, тӀаккха марха кхаба луучо марха кхабар, тӀаккха Далла дукха сужудаш дар, Далла дукха тасбихь дар, Далла ла илахӀа иллаллахӀ бахар, къаьсттина оцу деношка гӀурбан урс хьокхучу дийнахь, оцу дийнахь пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, оцу дийнахь уггар гӀурбан урс хьокхучу дийнахь, Ӏийд дийнахь, Ӏийд ламаз дина даьллачул тӀаьхьа, гӀурбан урс хьахарал оцу дийнахь оцул еза Ӏамал ян яц бахна пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу дийнахь: «من ذبح قبل الصلاة فإنما ذبح لنفسه». Ӏийд ламаз дале цо урс хьаькхна, шена жижигана хьаькхна цо боху. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа цо гӀурба дийнехьа: «ومن ذبح بعد الصلاة فقد نسكه وأصاب سنة المسلمين». Бусалбанех суннатехьа, тӀаккха гӀурба дина цо боху, гӀурбан дийнахьа, гӀурбан дийнахь Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа. Иштта оцу дийнахьа и гӀурба дар, иза уггар дезниг ду. Оцу дийнахь пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, и Ӏийд ламаз маьждигашкахь деш а ца хилла, цхьана ойла йисте боьлхий, стегарий, зударий, шайн даьхний, деггий, бераш, дегг кӀеззиг дӀа а воллой, иштта деш хилла пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, и Ӏийд. Оцу дийнахьа гӀурба деш воцург оцу метте а ма вогӀийла аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и гӀурба дан шен таро а йолуш, и ца деш верг ван а ма вогӀийла цига аьлла, оццул чӀогӀа аьлла а хилла, и дуй, Дала гӀурбанаш дар тӀехьа ийман а лойла вайн, и гӀурбанаш вай Дала дан а дойтийла, уьш дича Дала вай къобал а дойла, вай йина йолу Ӏамал Дала къобал йойла, и Ӏамал ян дага а тосийла вайна Дала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم ربنا اللهم التامة والصلاة اللهم محمد رسول الله والدرجة الرفيعة العالية والمقام المحمود الذي وعدته إنك لا.